Lawmhnak chim ṭhan ka duh ko. Bishop Dr. C.K. No Chum hi zeilei poah ah kan miphun ah amah bantuk kan neihmi hi Bawipa nih a kan pekmi si. Kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Amen. Tampi chim ding ka nei nain tlawmpal tein ka van chim lai. Zeilei kongkau ah rian har ai khinhmi le rian har ai hammi zungzal si. Cucu mipi nih an hmuh i a sinum an i duh, an thangṭhat, an conglawmhmi cucu mipi zong nih kan duh cemmi si ti kha chim ka van duhmi si. Cu lawng si loin atutan ah a dawt tukmi a thaisung nu he LCC Khrihfabu thluachuah tampi nan van kan phurh. Thluachuah nan kan hrawmh, biadawhdawh, biaṭhaṭha nan van kan phurh i nan cungah kan i lawm tuk ti kha tlawmpal tein chim ka van duhmi si. Anih hi a rianṭuan hawi upa zong nih an upat an i duh. Nubu zong nih an tlaihchan. Ngakchia sen tete zong nih a sin um an duh i an i lawm tuk. Cucu pakhat kan Lai miphun nih kan neihmi pa si. Cucaah cun thawngṭha chim dingin kan i lawm tuk tinak ah kan zapei beng thangpin beng ṭhan hna sih. Bawipa chuan pe seh. Kan chairman pa nih ka phu lo tiang tiang khan a van ka fak i lunglawmhnak tampi ka nei. A van chim cuahmah lio ah khan ka thinlung a ummi cu Adam amah pi lawng a si lio i ah khan Pathian bia kha ka thinlung ah hung chuak. Pa amah lawng um cu a ṭha lo timi kha ka thinlung ah chuak ngaingai. Pa he cu mah lawng um cu a ṭha rua lo. Nu tu hi cun nan um kho ko ti kha ka van chim duh pahmi si mu. Okay. Amen. Kha si ahcun tuzing caan ah caan zei can dah kan neih aw tampi kan nei rih. Lunglawmh awk ngaingai si. Baibal caang ka rel lai. Tucaan ah nan sin i chim ka duhmi cu Exodus a ngan pathum a hme 15 si lai. Mah ka khan Pathian velngeihnak kong ka phuang lai. Kan nu nih nizan ti ni te ah khan bia a ka hal. Le kum 15 kan i um cang le kan zoh lengmang le ka khuaruah na har ko ti. Pathian bia hin cun na rum bak ko. Na chim lengmang le Pathian bia hi cun na vir, na khoih, na kan hrilhfiah ko. Ka khuaruah har ko. Sinain hi tluk i sorry ti ka nei kho hnga maw zaangfahnak te. Ka phundang ah rel lo tein mu ka angki hna van i phoih pah ning law ṭha deuh men lai te ka ruah e. Star lah ai phoih rua ti hna hong ka ruat hlah u la mu. Yeah, thank you. Oh, tihin cun ka hong ngo deuh rua te ka ruah. Ziah hi tluk i Pathian bia chim awk na neih ah hin velngeihnak rumro hin na chim a ka ti. Hmunkhat ah kan kal le khawngsin pakhat na lak le velngeihnak. Hmunkhat ah chim ding na nei le a tlang na tar ṭhan le velngeihnak. A phunphun hin tlang na tar le a donghnak cu velngeihnak si ko. Ze a dang zong hi chim pah awk si lo maw a ka ti. A cian a ka pek. A ṭha ngai. Sinain ka ruat lengmang le Pathian velngeihnak lo hi zeihme ka chim hnga ti kha a chim awk ka thei lo. Thiang Thlarau kong hna chim pah ca ti le Thiang Thlarau a kan pekmi zong hi Pathian velngeihnak rak si cu. Hallelujah. Thlarau baptisma nak zong hi chim pah ca a ti le Thlarau baptisma zong hi Pathian velngeihnak lo hmuh khawh so hoi lo cu. Damnak zong hi chim pah ca a ti le sermon ka chim duh tuk nain damnak tlamtling ka uar takmi si cu. Tisa damnak, Thlarau damnak lawng hi Jesuh nih hong kan pe selaw na pianthar bak ah an thah colh la. Zeicah? Zungzal nunnak lawng hi Pathian nih a kan pek duhmi si selaw zungzal nunnak kan neih bak ah kan thi la. Si lo. Pathian nih hin zungzal nunnak thlarau nunnak a kan pek duh. Tisa damnak a kan pek duh. Thinlung damnak zong a kan pek duh. Chim ka huam tuk ko. Cu zong cu Pathian velngeihnak ṭhiamṭhiam rak si ai. Hallelujah! Cucaah cun Baibal caang ka relmi vialte a van i tonnak cu Pathian velngeihnak ṭhiamṭhiam si hoi ko la. Tuzing caan zongah Pathian velngeihnak nan sinah ka phuang rih lai. Ka chim khawh lomi Pathian bia, a herh tukmi Pathian bia kha Exodus a ngan pathum a hme pahlei nga ka rel lai. Pathian nih Moses sinah, Bawipa, nan pupa hna Pathian, Abraham Pathian, Isaac Pathian le Jakob Pathian nih nan sinah a ka thlah tiah Israel mi cu na chimh hna lai. Hihi zungzal ka min cu a si. Hitihin hmailei chan vialte zongah khin an ka auh lai, tiah a ti. Mak tuk e. Kha Rom a ngan pakua a hme pahra. Just as it is written. Kha mino pawl nan theih dingah Jacob I loved, but Esau I hated. Hitihin Cathiang ah ṭial a si cang. Jacob cu ka dawt i Esau cu ka huat. What then shall we say? A si kon ahcun zeitindah kan chim rih hnga? Is God unjust? Pathian ah diklonak a um maw? Not at all. Naisai hlah. Nemmam hlah. Pathian cu a dik tuk. A sia a dik tukmi nih cun zeihmanh an tuah hlan in, an sual hlan in, an tuah hlan in zeicahdah Jacob cu a dawt, Esau cu a huat. Pathian a dik lo maw? Naisai hlah. Cu Baibal cang cu a velngeihnak bochan in kan zapi kan i ruah hna lai. Velngeihnak kan timi cu Pathian sinin a ra. Pathian sinin dawtnak zong a ra. Zaangfahnak zong a ra nain an i lo lo. Pathian cu an dawt tikah hong ka daw ve seh ti an duh. Tunai hla nan sakmi kha ṭha te ruat buin man an sak ruat lo in dah kan hlasakmi ah khan Pathian kan dawt chinchin la dawt kan i tim. Pathian nih a kan dawt caah hong ka daw ve u a kan hal Pathian nih. Asinain Pathian nih vel a kan ngeih i Pathian cu vel kan ngeih la na ti kho lo. Pathian cu kan zaangfah lai na ti kho lo. Fiang maw? Pathian sinin velngeihnak, zaangfahnak, dawtnak an ra nain an i lo lo. Cu velngeihnak cu a sunglawi tukmi si. Abraham Pathian, Isaac Pathian le Jacob Pathian. Cucu ka min a si zungzal lai. Hi LCCI pummi lawng an si lai lo. Hmailei chanpi tiang vawlei a um chung paoh cu cucu ka min a si lai Pathian nih a ti. Mak tuk e. Abraham hlan ah hin Pathian mithim mi ropui an rak um. Aho? Pathian sinah rai a thawimi ruangah lainawn a huahmi Abel a um. Asinain Pathian caah martar in a thi ti ko sih. Abel asinain Abel Pathian ka si Pathian a ti bal lo. Vawlei vialte Pathian nih ti na ṭawl le an thih dih lio ah an lakah mifel pakhat Noah le a chungkhar an um. Pathian nih Noah Pathian ka si a ti lo. A um rih. A fel tuk ruangah a nung in van ah lakmi Enoch a um. Ha? Enoch Pathian ka si Pathian nih ti lo. An hnu pi ah Abraham a hung chuak. Isak a chuak, Jacob a chuak i kei hi Moses va kal Israel mi hna va chim hna. Aho nih dah a ka thlah ka ti lai? Keimah cu keimah ka si ko. Va kal va chim hna. Keimah hi Abraham Pathian, Isaac Pathian le Jacob Pathian cu ka si. Va chim hna, anmah lawng si lo, a ra laimi chan vialte nih khan cucu ka min a si lai, an ka auhnak si lai. Kha Pathian nih ai phuannak hi tuzing caan ah kan ruat hna lai. Tuzing caan ah LCC Khrihfabu a si lomi a leng in a kan pumhpimi hna le cun khual dang in a kan pumhmi pimi tete Pathian nih a thar tein thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing caan ah Sia Lawm Cung Nung le a nu le chungkhar ka hmuh hna tik zongah hin lunglawmhnak tampi kan nei. A bik in Sia Lawm Cung Nung hna cu Khrihfabu tampi member a neimi si nain cu hmanh cu tuzing te hi cu khur awmh rih loin hika hin ka vai pum ve la a timi hi ai pumpeknak cungah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Narkis khawhka te ah khan Mirang a phuaihpi in a kan tlawngmi Rengkun an rak phan. Cu ahcun hika hin an ṭhu tung le Gospel for Asia nungak tlangval Bible sianginn kaimi pawl khan hong dir le atu zing i thangṭhatnak hla kan sak bantuk khan thangṭhatnak hla an van sa ciammam le cu ahcun pakhat pa khi ka khin phulut ti a dir le amai a hong le za ai zo le vancung lei khan zo le ka fapa nai lawm tuk ve ko lai mu a ti. Ka lau. Ziah cu cu Bawipa nai lawm tuk la ti lo i ka fapa nai lawm tuk la ti cu ka ti. A mitthli a tla le a ṭap thluahmah. A sullam cu hihi si. Gospel for Asia mission rian kan ṭuannak ah khan a fapa kha thawhlawm a rak pe i missionary a rak thlah balmi a si. Kum 30 le kum hnih a si bak ah a caan lo ah a thi. A nupi le fa pakhat a thihtak hna. Cancer in a thi. A pa cu a lung a fak tuk. A pa nih cun mission thla a kan bawm lo. A fapa 30 le kum hnih nih a rak kan bawmh. A pa nih vancung a kai ti kha a zumh. Cu tikah cun Gospel for Asia a bawm tawnmi a fapa a thihnak kong kha vancung khua a um ti a ruah caah Gospel for Asia Bible siangngakchia nu ngak tlangval pawl nih thangṭhatnak hla an von sak ah khan a thinlung a hei tok tuk le phulut ti a dir le aw ka fapa vancung khin na rak i lawm tuk ve ko lai missionary na rak thlahnak phaisa na rak thawhmi nih a dirhmi Bible sianginn ka hmuh cang. Na pa kai lawm tuk le nang zong vancung in nai lawm ko lai mu tiah a rak ti. Hallelujah. Nihin ni ah hin upatmi pastor Sia Lawm Cung Nung, Pa Vul Nu, a pa hrim zong kha nihin ni ah hin vancung ah ai lawm ve ko lai tiah ka ruah. Nihin ni ah hin mission rian nan ṭuannak ah ram harsa kan ram ah mi nan bawmhnak ah Pathian cunglei ah khin ai lawm ko lai. LCC Khrihfabu hna, zan zan ah tlawmpal te mi harsa kong ka chim. Thawng ka hei thanh colh hna. Kha LCC Khrihfabu chungin anih nu nih facang tun li an pek hna kha. David pa nih tun khat an pek hna kha. Thawng ka hei thanh hna le an i lawm tuk le caan van ka leh. Thla kan campiak hna. Fiang deuh in an chungkhar kong hong kan chim an ti le ka thei lo ka ti. An chungkhar kong fiang deuh in ka thei lo. Sinain thluachuah pek in thla rak campiak hna u. Bawipa zong ai lawm, sifak zong an i lawm, van le vawlei a neitu zong an i lawm ti kha tuzing caan ah thawng kan thanh duhmi hna a si. Kha tuzing caan ah thawngṭha bia kan i ruah dingmi a tlangpi cu aiawhtu ti si lai. Kha caan nih a ka pek zat paoh ka chim lai. Abraham Pathian ka si. Hika hin Abraham nan um maw? Nan um kho men. Nan um ahcun a ṭha. Nan um lo zongah Abraham Pathian kha na Pathian a si ve ti kan chimh lai. Hallelujah! Abraham cu milem a siamtu pa Terah i a fapa a si. Zeicahdah Pathian nih milem siamtu fapa, milem biaknak inn chungah a ummi cu a thim? Khakha nangmah ca a si. Kum thonghnih le kum zeimawzat ah khan Abraham kong hi ṭepkhuai an rak tuah. Mirang nih an tuah, Mizo nih an leh. Cucu ka rak zoh bal. Cu ahcun an tuahmi cu hitin si, zoh a nuam taktak. Terah nih milem a siam, a siam, a siam, a siam le an inn ah khat tung a zuar hna. Cu ahcun Abraham nih a pa rak bawmh. Milem tuah rak bawmh an ti. Milem an zuar. Voikhat cu a pa a len kar ah Abraham nih an milem khan hngawng a khiah hna, a cheu an kut a khiah hna, a cheu an ke a khiah hna le khin a hrilh tung hna ti si. A pa hong lawi le a pa nih a zoh le thinhun bakin Abraham zeicahdah ka milem pawl hiti na vuak hna le an lu na khiah hna le na khuai hna le hiti na tuah hna a ti an ti. Video a um ko rih la nan duh ahcun kawl u la nan hmuh la. Abraham nih a lehmi cu an ti. Ka pa keimah tuahmi an si lo. Anmah le mah an i vua ciammam le ka thlauh hna le ka thlauh kho bak hna lo. An i phom le an thinhang tuk le an i vua le hi mawng nge a lu a kuai. Mawng phiu a hngawng ai cik. Mawng ni a kut a kiak. Ka pa ka thlauh lengmang hna nain an duh bak lo an thin a hung tuk a ti. A pa nih Terah nih Abraham lih chim hlah. Zeitindah milem cu anmah le anmah nih vuak khawh la? Nangmah nih na tuahmi si ko hih, a ti, an ti. Abraham nih a lehnak cu, Ka pa, vuak hmanh a thiam lomi Pathian cu zeicah na biak? Thinhun zong a thiam lomi Pathian cu ziah na biak ne a ti. Cucaah cun Abraham ca a fel tuk le milem a duh lo le Pathian nih a kawh an ti. A se a ngaih a nuam tuk. A theih zong a nuam tuk. Milem bia pawl sin le bang ahcun va chim awk ah hin a ṭha tuk. Asinain khakha Baibal biatak si bak lo. Lih a si. Pathian biatak a phentu a si. Pathian biadik hrawktu si. Zeicah? Abraham kha a fel ruangah Pathian nih a au lo. Abraham kha a din ruangah Pathian nih a au lo. misual milem a tuah cuahmah mi pa, milem biaknak inn ah a ṭhangmi pa a si lio ah khan Abraham felnak, Abraham diknak, Pathian sinah thla camnak ruangah Pathian nih a thimmi pa a si lo. Pathian nih a velngeihnak in milem bia pa kha a auh. Amah a thim lomi pa kha a auh. Cucu Pathian biatak a si. Hallelujah! Nang zong na fel caah a si lo. Nang zong na thian caah a si lo. Nai zuamnak ruang a si lo. Abraham bantukin milem hmai ah kunmi zeihmanh a tuah khawh lomi na si lio ah khan pat khat Pathian dawtnak nih nangmah khan auhmi si. Abraham Pathian cu ka Pathian a si. Abraham Pathian cu na Pathian a si. Hallelujah. Kha mah hi zan nga hrawng chim ka duhmi si nain caan tawite lim ka timh le ka lim kho hnga maw ka thei lo mu. Ka lim khawh lo a si le kum vui ah ka peh te la. Kha Isaac Pathian ah ka kal ta la. Pathian nih a kan auhnak hi Abraham bantukin zeihmanh kan si lo lio ah a kan auhmi thimmi kan si ko. Zei ruangah dah Abraham kha a pa inn a kaltak khawh, a ram a kaltak khawh, a inn a kaltak khawh, a ṭha deuhmi a hmuh caah a si. Hallelujah! A autu pa kha fiang tuk in a hmuh. Kan pastor Lawm Cung Nung nih ka pa le hna pawl cathiam lo a pa kong chim hi a cim in ka cim bak lo nain tuzing cu van i sum ko ning mu. Cathiam lo pitar le putar sinah hlan lio tanghra cawng lio mi mu mirang cacawng kan rak ti cu hlan ahcun tanghra rak cawn hna zamen lo aw. Khuatelei kan tlun paoh ah kan va tlun paoh ah khuami nih Mirang cacawng pawl an kan ti le kan rak sang ve bak cu. Mah kha dawh pitar le putar pawl sin lawng te ka um le cim mak the loin hrin ṭhannak kong ka rak aupi cu. Zeicah tiah cun a ka kotu kha dawh fiang tuk in ka hmuh cu. Abraham zong nih khan a kotu pa Pathian i fiang tuk in a hmu. Cucaah cun a pa inn a kaltak hna. America ram ṭha na hmu rih lo nain dawkaw hawi nih America ca ṭha tuk ti an in chimh lengmang hna le cu ruangah cun na kal ngam cu. Zeicah? Na theih caah. Theihnak, zumhnak cu theihnak in a ra cu. Cucaah cun America ram kong na theih caah, a ṭha ti na theih caah dawkaw Laitlang na chuahtak ngam cu. Na duh lo si lo, na ngai tuk ko hih. A ṭha ti na theih caah si cu. Oh, kha kan khua nutu nih cun kan chimh hna kha hika hin Susui pa Mang Ceu a pi nih aye a maw le pawl sopum pawl chim hna le Mirang ram ah ka rak chuak la ti hi ka phan tuk e ei ti cu ziah me Mirang ram chuah cu na phan an ti le ai ka maw le Mirang holh cu dawh ka khat man ka thiam fam lo cu ai ti Mirang holh thiam le thiam lo kha a theih lo ca si cu nan nih cu ka khat hmanh nan mu khat hmanh nan cih lo zongah Mirang ram a ṭha ti nan theih le dakaw Kawlram in Thailand in Malaysia in America nan rat ngam cu a ṭha ti nan theihmi nih khan an ngamhter hna cu kha Mang Ceu pi Susui pi Anih tu ca ṭih tuk. Mirang holh kaa khat hmanh ka chip lo le ka kal ngam lo. Ai ti. Lungding pa nih cun vial nih cun America ram ṭhat ning he theih tuk. Kan nih Laitlang ah cun sa kan ei kho lo tuk kho nan thei ko kha ei ei si cang le bang cu ei kum khat ah voi hnih hlei nan ei kho lo cu tlangte zong kha te Cucaah cun dawh kan khua Mawng Lian cu a rum deuhmi thih lai paoh he ai ngaih tuk. Sopum Mawng Lian Nan thei ko lo maw Thlantlang ummi kha? Mi an zawt paoh ah hin a thi deng hnga maw? Hei ti cu. A va kal le an va kawm kha va bih lengmang cu. An thih lai paoh hin voksa kan ei cang la ti cu. Laimi cu kan mawh lo cu, Mawng Lian zong kha mawh pah lo cu. Sa kan hu tuk le mithi i sazawh hmanh dawh kan i nuam kha aw. Lungding pa nih America nih cun sa chungril hen ei lo, uico bak an pek ti a theih le a sa law. Zeicah hme lungding i chuahnak in cun America uico ah ka rak chuak ko lo a ti. So pumnu vial nih cun mirang holh ka thiam lo ti ruangah a ṭih tuk lio ah lungding pa tu nih cun America uico si hna an duh. Zei ruangah dah Abraham kha a inn a lo vialte chuahtak in a chuah ngam tiah cun a kotu pa Pathian kha fiang tuk in a hmuh cu. Kei hna zong hi mino tlangval no te kum 18 ka si lio ah mihrut pawl an kan ti zongah hruh zong mihrut an kan ti zongah tar pawl zei ruaram lo pawl a cheu le bang nih cun piangthar pawl cu pitar le putar lawm te an si siano chum dah ti lo cu an thi chom lai le pianthar ti hi cu a ek ko lan ti ek nem mam hlah. Hallelujah. Kha a karh cuahmah ko cu. Cucu Abraham Pathian na fel ruangah si lo an kotu pa kha nangmah si lo a velngeihnak pat khat bakin an kotu pa kha Abraham Pathian na Pathian a sinak a si. Kha cu Abraham nih cun fa a neih. A nupi a cing. A ranrannak in mu. A nupi a cing. Fa nei kho lo. Cucaah cun a nupi nih zeiti kha Pathian biakam le kan theih ko. Na tefa cu thluachuah ka pek lai, ram ka pek lai ti si fawn le atu tiang fa kan neih piak kho lo. Minung 80 90 100 nih cun zeitin hme fa kan neih khawh ti hnga? Ka thi a dong cang le kha thi dong cang timi cu zei kan ti kha? Hi ka su kho ti lo le Laiholh cun mu. Thi hni ka su kho ti lo le Laimi nih hin pianghlang tuk i biachim hi cu kan duh lo cu. Thlantlang le bang nih cun an duh lo chinchin. Khalkheng pawl an si le mu. Thlantlang khuapi si selaw si hlah selaw ti an ceih lio khin vanzang van hup pa khi meeting a va kai ve. A hong tlung le sopum ah van hup pa zeitin Thlantlang cu khuapi cu a si la ma si lo nan biaceih cu an ti le Thlantlang bator hna hi cu a ti le pamh bak ko hna. Zeicahtiah cun an biachim kan thei kho lo. Vei kha cu mu kei cu mu ka vei lem lo le mu vei lo in um ko seh ka ti le mu ka vei duh lo an ti le vei lawng te do voi nga hna an chim cu khal khe. Cucaah cun thi ka neih ti ṭung lo. Zeitindah fa ka neih khawh la? Kan pa ka salnu mino te um le amah sinah khin va it law amah tal khin fa kan nei kho hnga maw? A van chimh le Kawl nih zei an ti kha? Nua u mian caih an ti. Abraham patar pa bi kha nungak no te a van tar vak ahcun Bawipa a ṭha la ma ṭha lo a ti bak lo. Leklak an nu nih ka salnu nungak no te sinah va it ti le ai thawh le thanuam takin an nu sinah cun kan nu a ṭha hnga maw a hei ti men ko la aw. Pathian sinah cun Bawipa ka kal la maw kal hlah a ti nai sai lo. Leklak a zuang colh le va it ko me cun nuam em em in khanu kha fa pawi fa van hrin a petu Abraham nupi ai lawm maw? Lawm bak hlah, a thil a rit. Tisa in tlai kan chuahmi paoh paoh hi cu kan hlawhtlin zongah chungkhar ai nuam lo. Tisa i kan ruahnak hi kan hlawhtlinpi zongah kan i lawmhpi kho lo. Thlarau mi nih cun tisa mi nih cun an i lawmhpi ko e. An i lawmhpi kho lo. Cucaah cun fa an von nei veve le hnu mu an buai ciammam le Abraham nupi nih zei a ti kha an pa kawh le sal nufa nih hin ka fapa hei ne a sawh sorry ṭhawl hna zeicah ti ahcun nu tak fa nih En, sal nufa nih nu tak fa he ro a co ṭi kho lai lo. Ṭhawl a ti. Abraham nih a fapa si ve cang ṭung le salnu sin i hrinmi zong kha a zaang a fak tuk le von ṭhawl i ramlak i a fah dingmi le ei awk a neih lo dingmi te ruah khan Bawipa zeitindah a si la? Cu bak ah cun Pathian a auh cang. A lungre thei le Pathian nih Baibal pawngte kha ka van in chim ṭhan hna lai. Abraham, nan nu nih a chim ning te kha tuah ko. Ka salnu sinah nungak note sinah va it an ti lio ah Bawipa na ka ti lo khah. Atu vial cu an buai cang le Bawipa na hei ka ti. Cucaah cun salnu sin na ih lai ah na ka hal lo bantuk khan ka hal duh hlah. Sarah nih a chim ning paoh kha va tuah ko ti. A chim ning in dawh na ih ko khah. Atu zong kha chim ning in va tuah, na fapa kha ṭhawl. Ti. Kha, hika zawn te pakhat van lak ka duhmi cu Abraham a tar cang. A nupi a tar cang ko nain Pathian velngeihnak cu tar nih a dawn kho lo. Hallelujah. Thidongh nih a dawn kho lo. Hallelujah. Anmah lei kap tlamtlin lonak nih zeihmanh a dawn kho lo. Hallelujah. Zei thla si? A tar hnu ah fa pawi ko. Isak ti sullam cu nihnak ti si. Kum vui atu caan bantuk ah hin fapa na neih la an ti lio khan cun Abraham nupi a ni. Abraham zong khat lei ah a va ni ve. An nihnak kha zeicah? An i lawmh ni a si nemmam lo. A si kho bal lai lo ti ni a si. Zumh lonak ni a si. Anmah lei kap cun an bei a dong. Pathian nih Abraham fa nan nei la ka timi hi nan nu a nih chuak ti. Nangmah zong na nih a chuak ti. Minung lei kap ah cun nih chuak a si ko nain keimah lei kap ah cun ka bia a ummi Pathian ka si he. Hallelujah! Keimah lei kap in a tling ko lai ti. Pathian hi ṭha tuk ee. Nan ni nan nu thi dongh nih ka velngeihnak he kham kho lo. Na tar nih ka velngeihnak he kham kho lo. Nangmah leikap santlaih lonak nih khan ka velngeihnak kham kho lo. Kan tuah piak ko la. Minung leikap bei dong ah hin dawh Pathian nih rian a ṭuan tawn cu. Hallelujah! An bei a dongh tuk hnu ah Isaac a hung chuak. Khah, ka van peh ta rih lah. Khah, oh, ka dih dengmang ṭung. Zei ti ṭha mu? Isaac tiang tal cu ka van i zuam ta la mu. Kha, Isaac cu a hung chuak. Le tarlei fa kan ti cu Pathian Abraham nih a dawt tuk. Kei zong hi tarlei kap ah fapa ka nei ve. Ka nupi hmasa sinah khan Thawngṭha Thang, Kardon Thang, Zuli Thang. Atu ka darling he hin nanmah lei holh cun zei nan ti kha a dawt a dawt tukmi a thaisung nu ti ma si kha America holh cun ani he hin fapa pathum kan nei. Prince Dudu Za Thang, Prince Dudu Lian Thang, Prince Dudu Bawi Thang kan ti hna. Le an min kan sakmi kong zong hi sarman khi mum cu Pathian velngeihnak sinain ka sarman rih lai lo. Le pakhat cu kum 12, pakhat cu kum 14, A hniang cem te kha tu hi kum thum si. A fim tuk le atu America kan rat lai ah hin a i ai hngilh karlak bak ah nu he kan tho le kan ra. A kan hlam maw kan ti le ka nu le ka pa nih khual an ka tlawn tak ti a theih le ka nu ti zong a hlam duh lo, ka pa ti zong a hlam duh lo. Amah um tein a rak um peng ko. Thlakhat tiang ah kan hlam duh lo. Thlakhat hnu ah kanmah nih chawnh a kan duh hnga maw tiah a u le pawl kha kan hal hna le a duh bak ahcun van kan chawn seh kan ti le thlakhat hnu ah kan chawn. Tar lei fa si le ka dawt ning hi ai dang bak. Fale dawt ning taktak theih nan duh ahcun tar lei fa nei u. Suisui pu fa nei ṭhan. Asinain Abraham bantuk cun tuah hlah mu. Okay. Fa dawtnak taktak hi cu tar kan si nu tar fa hi kan dawt bak. Abraham nih khan tar hnu fa sala a dawt tuk le Isaac he hin lente an i celh tawn le an pa fa an i nuam tuk le Pathian a philh. Pathian a philh. Kha karlak kha Bible hi va rel hmanh. Pathian Abraham nih a chawnh ti a um bak lo. Isaac he lawng khan an um peng le an i nuam tuk le Pathian sin thlacam zong a philh, Pathian chawnh zong a philh le Pathian nih amah he phentu a simi paoh kha Pathian fale hna sin hin thenh a duh. Hallelujah! Cucaah cun Abraham minung raithawinak zeitik hmanh ah Pathian nih a hal lomi kha na fapa na neihchun na tarlei fa na dawt tukmi khan raithawinak ka pe ti ko. Cucu si Mizo hlasiamtu Engzau nih khan malsawmtu i malsawm ni loin malsawmtu nangmah zawk ka duh che. Ah, sorry. Sorry mu. Ka ka dang a za ngai le zei ruang thla sing ha. Nan khua ki ca an si ko la te. Thluachuahnak petu. Sorry. Na thluachuahnak si loin thluachuahnak petu nangmah hi kan duh deuh. Thil petu na thil pekmi si loin thil petu nangmah hi kan duh deuh. Damtertu damnak na ka pekmi si lo hin damnak petu nangmah hi kan duh deuh. Laleu Zau nih hla a phuah le a sak cu Pathian thinlung a va hmu kho dah. Pathian velngeihnak a lung a va pem dah ti kha ka lung a pem tuk le kha hla kha ka duh taktak. Cucaah cun Abraham cu raithawinak ah ka peh. Nithum lamkal Moria tlang ah na fapa raithawinak ka pe ti. Abraham nih a kalpi. A fapa te nih thingpon te put, amah khanghnak ding thing a put. An va kal. A fapa te nih bia hal, ka pa, thil dang a um ko, raithawinak dingah voi dang ah kan hman tawnmi tuu a um lo ee, a ti. Pathian nih Abraham profet bia a chimtermi cu Bawipa nih a khaan te ko lai. Hallelujah. Ṭha tuk ee. An va kal le Abraham nih a fapa cu thingpon ah a ihter le a ṭawn, a ṭawn, a ṭawn le chiah ko. Namte lak le thah ding si cang. Isaac nih a pa cu zoh ko. Kum 20 a si cangmi tlangval kha zeitindah a pa patar pa nih a ṭawn khawh? Zeitindah thing cungah a ihter khawh? Khuaruahhar si. Nawl ngaihnak ruangah a si. Isaac nih nawl ngai tein a pa tuah ning paoh kha ai chit ko. Zei ruangah? Thah a timh zong ah khan ka pa cu lih a chim bal lo. Ka pa cu a hrokhrol bal lo. Cucaah cun Pathian nih na fapa ka pe a timi Pathian nih a ti bak ko lai ti a zumh caah ai chit ko. Hallelujah. Cucaah cun nan fale kha cawnpiak nan duh hna ahcun nun in nan cawnpiak hna lai. Lih chim lo diknak he nan cawnpiak hna lai. Abraham diknak kha a hmuh caah a fapa nih thihnak tiang nawl ngaihnak he a pa ai ṭemter, a pa nam in a chunh cang lai. Ah! A van chut lai bak ah khan cunglei in aw a ra. Abraham! Abraham! Ngakchia pa cungah zeihmanh fahnak pe hlah. Cu aw nih cun hi ti a chunh laimi kha a van kham. Cu ahcun Abraham a khuaruah a har tuk le cunglei a zoh, sirlei a zoh, a hnulei van zoh le khi ka khin tukawng cuka cu tuu zuatnak hmun a si lo. Tu inn zong a um lo. Tukhal zong an um lonak ah khan tukawng zun nih a ṭawnmi a hei hmuh le cucu Pathian nih Abraham khi tu khi lak law Isak aiawh ah that a ti bak lo. Asinain a hmuh le cangka bakin tuu cu a va panh le Isaac kha phoih le tuu tu kha a chunh le Isaac aiawh ah Pathian nih Abraham, Isaac aiawh ah kha kha that kan ti lo a ti fawn lo. Khuaruahhar ngai ngai si. Kha ka van lak duhmi cu ka caan ka donghter dengmang cang i mu. Kha ka Isaac thihnak ah khan Isaac nih tukawng kha keimah ai ah a thi kai rinh a ti hoi lo. Abraham nih ka fapa aiawh ah tuu kai rinh a ti hoi lo. Sinain Abraham nih a fapa cu inn ah a tlunpi. Hebru cakuat kha rel hmanh. A tlunpimi a fapa Isaac kha thihnak in a tho ṭhan cangmi hruai in inn ah ai hruai cang. Zei ruangah? A pa nih ai rin lo, Isaac nih ai rin lo nain Pathian nih Isaac thihnak ah a rinpiak cang. Hallelujah. Pathian nih Abraham cu a fapa in raithawimi ah a pompiak cang. Abraham nih a tuahmi si lo, Abraham nih a rinhmi si lo, Pathian tu nih a rinhpiak hna. Cucaah cun inn an tlun tikah Isaac cu a thi a tho ṭhan cangmi inn tlun in Abraham nih a tlunpi. Cucu Pathian biatak a kan cawnpiakmi a si. Kha hika zawn ah hin Rom mi hna sinah Paul nih ca a kuat tikah Jesuh Khrih thihnak kong a chimtu a si. Isaac nih amah putmi thing cungah tuu nih a thlenpiak i a thi. Jesuh Khrih cu amah putmi thing cungah a thi ve. Cu thihnak ah cun nang le kei tupa a thi i Isaac aiawh ah Pathian nih a pompiak nangmah pommi si lo. Isaac pommi si lo. Kha kha fiang ten theih. Pathian nih a pompiak. Hallelujah. Jesuh Khrih kha amah putmi thingkung cungah a thi ve. Mah cucu a pu ve lomi nangmah thihnak ah Pathian nih an pompiak. Hallelujah! A ṭha tuk ee. Cucu Pathian velngeihnak cu si ko. Nangmah tuahmi pakhat hmanh ai tel lo. Aiawhtu nih a tuahmi vialte kha nangmah zong nih nai rinh lo nain Pathian nih an rinhpiak ko. Cucu Pathian velngeihnak cu si ko cu. Cucaah cun a tawinak tein Rom a ngan paruk khi va rel law Adam hrin minung Jesuh ah kan thihnak kong, minung hlun thihnak kong a kan cawnpiak. Rom a ngan pasarih ahcun nawlbia i kan thihnak kong a kan cawnpiak. Galatia cakuat ahcun vawlei kan caah thihnak le kannih hi vawlei in kan thihnak kong a kan cawnpiak. Cucaah cun Pathian nih a kan pompiakmi thihnak ruangah khan tilawng cu ti chungah a kal. Ti cungah a kal. Cu a kalnak ti cu tinbaw chung i a luh ahcun a pil. Nang zong vawlei ah na nung. Vailamtahnak ah vawlei he khenhchih na si lo i vawlei na chung i a luh ahcun na thi lai. Nga cu rilipi ti al ah a nung. Asinain nga cu a al lo. Nga tisa vialte khi al selaw a thi lai. Nang vawlei ah na nung nain a al ding na si lo. He fiang maw? Cucu Pathian nih a kan siternak kha an si. Cucaah cun nihin ni caan ah Isaac ah ka donghter rih lai i Isaac nih a sinak vialte le Abraham Pathian nih a pomnak, Isaac raithawinak Pathian nih a pomnak vialte kha anmah lei kap in an i rinhmi, an tuahmi, an zeihmanh a um lo. Pathian tu nih a tuahter dih hna i aiawh ah a rinhpiakmi hna a si. Donghnak aiawh a neimi paoh hi van an kai te lai. Aiawh rinh awk a neimi paoh hi van an kai lai. Aiawh ai rinh lo i amah cawl le cawlmi paoh khi hell ah an tla te lai. Pathian nih kan zapi caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.